지금 400만 원짜리. 얘가? 아는 형님이 키우다가 새끼 때 키우다가 도저히 감당이 안 돼서 나한테 데리고 가라고. 아 물진 않아. 사람 공격 안 해. 앉아. 이제 앉아. 둘 체하나 보네. 진짜? 3천만 원 정도. 소리가 진짜 크잖아. 안녕. Get the coals going and start cooking. And it just happened to work in that product. Yeah, but it like you should have seen how quick that one caught earlier. Like it was a spark hit it. Oh, 봐봐요. 글씨 봐봐요. Look at the tip. Do we sell chocolate? But you might be okay. That's Stacy. She kind of hit it. Stacy, do we Hey, you're blocking my video. Sorry? 진짜 그러는 거 아니야? 왠지 그럴 것 같아. 저기 호텔. 저희도 찍고 있어요. 유민아, 지갑 있어? 어제 목표는 많이 안 들어보고 있는데 완전 midnight. 완전 midnight. Yeah, I just interesting.